Amasapen in, phat pha eipeuva Pa Pathen hatchungnung thangvahna sangpen kahin peuvin. Adeh in, tuni nikho hi, gam le nam boi jeh in net ho hung kikha le phat sotpi hi adeh in YouTube a GMFDI channel viewers ho jong ikihetmat to lounau phat sotpi hung hitan, alha asim hung hitan. Hia chu tukah lah sunga hi ipi iti chulai ministry muna jong hi itobanga kimangcha ham ti chu tampi lungdonna le ahiloule tampin ihetthem talou jeh uva chu tunia hi ahithei dan dan a hiche inahetthem nadiuva chu program neokhat kahin gong uvin, adeh in Pathen lungsetna jal in chulai muna Pathen natoh thei khamkham in gam le nam boi jeh a taona hen lang ahiloule thilsoh umchan ho jong tampi chulai channel a kon kilha hijongle tampi hi inamu diu tahsan aumin, hia chu tunin, thil tampi keihon jong kale jao jong aumin. Chulai muna Pathen in nam ngailutna jal a, ngailutna sangpen eichan uva eihung kou nau le, ahiloule a-o ijahsahna ho, thil mantam tah, thu mantam tah ho jong hi ahethem, ahiloule ahung tampi um lai in ahethem lou dingin houlhacha pastor ho tamchang jong kajauvin. Hinla hiche hi donbut kham in jong ana kigel poi, tuchan hi hilai muna konin, donbutna jong ahiloule mi toh kinel, kinel kal, Pathen thua kidem kinel ti ho kibol nom poi, tuchan hi, taona lang hihen lang, ahiloule Pathen natohna lang hen lang, tilang joh chu kifocus a, thipchan a Pathen in eingansi le eipuina dan dan uva hi hung kikal sunga, hiche lai muna na hung kitong ahi ti chu viewers jousen inahetpi diuva, hetsahna kahin nei u ahin, Pathen jal in, adamlou serious tantan, khoh tantan ho hi masang bangin taona hi kihong ta hijongle, aboi tantan chu tuchan a hi taona jong atang poi, chule adeh in gam le nam a dinga sun le jan a taona hi tanglou ahin, chutah le Pathen ngailutna kamchang thuphon ho jong phat chan hiti chun hetsah da aumin, tuchan hi imacha akisei jouse hi alhunglou khatcha aumpoi. Hiche number one a chun, counseling jong hi masanga pat a kum a kum a eibol u ahin, kitaosa ho, a serious a khoh tantan ho, akiman ho, aboi ho, ina 30, 40 lhin phat le counseling ana kibol in, gal boi jeh in chu ahung kikhongai tan. Hinla tu chunga Pathen kamchanga kona hetsahna chu ipi ham tile, lhagao mang ding khohsahna pa hi nasatah a Pathen in thupeh anei tah jeh chun chulai muna jong taona system ahung kikhel kit in, hia chu hapta seh hin weekly a counseling hi athah beh in pan ahung kila kit in, min ahung kikhum uvin, counseling a pang nom ho, pengthah nom ho, Pathen a hinna kicheh nei nailou lungmong lou hon anom chan in min ahung kikhum in, mi 100 alhin phat le hin counseling akibol in, Pathen jal in mi 100 ahivang chun, counseling tuni ahite, ti kikou khom ding le alhompen a mi 300 tabang hi kisuto in, 300 toh 400 kikah hi weekly counseling gal sunga dinga janhi chun, janhi chu date 23 chu anga vei channa mi 300 toh 400 kikah hi counseling jong ana kichai e ti chu chulai muna Pathen natohna report jong kahin bol ahin tin. Hiche sunga hin, hitabanga hi sun le jan a kiboi ahi jeh chun net jong aumpoi, hinla mun chom chom a net umna muna konin thilsoh ho hi akija son in, adeh in houna tong, hetthei tahtah hon chulai muna thilsoh ho nelkalna tampi hi YouTube a open tah a upload ho ahin bol ve ti ho kija in. Chule ahethem a Pathen in eikouna ho giltah, hegiltah le hechen a muchen ho ding chun thoh jou ahipoi. Ajeh chu mun chom chom a alhiso pum a, akap pum a, phone hin bol a, message hin bol a, tuhin keiho kom a ahung dim tan. Hiche hi keiho jong kihetmosah thei tapon, hia chu hoilai lai chu ipi ipi um ham ti chu abonin tun vang donbutna hung kipe jou pontin. Hijongle akhoh didi hi tua hi donbutna le neokhat hilchetna kahin nei diu ahin. Adang hi idamna val le, ol teng le net ahom phat le apoimo dungjuiya kitoh chet chet na donbutna le hilchetna hung kinei ding ahi ti jong kahin hetsah e. Ajeh chu record akibol in, adeh dia tu chunga thilsoh, agaobuh kimana hilanga nakitong ho chu kaga jou lhep e ti ho, Sapermeina langa nungah Joujam kiti khat a kona thilsoh ho jong chu hilchetna kan nei nom uvin. Hiche chu ama itobang mi ham, ahilou le ichan gei natna ana nei ham ti chu hoitah a keihon jong kana boipiu le kahet chen miu ahi jeh a chu. Hiche jong hiche hi adeh deh a hilchetna nei ding ti chu tunia hi. Ajeh chu aboi tah in gamdang, mun gamla tahtah a kona phone hung kibol ho ingai a le ngai ngam ahi tapoi. Ajeh chu kasei ma banga ahethem ho le atahsan ho, apuna ho dinga chu thil tampi boi a hiche thunoh bou tam khat. Inam u Pathen in ngailutna eikouna pau hi eiho dingin bou tamna kinelkalna soh gu tan hiche phamo kisa lheh jengin. Hiche chu Ministry GMFDI, Gospel Ministry for Disabilities India Ministry founder nu Evangelist Chinkholam kakoma touvin, aman jong hiche chungchang hi hilchetna hin nei intin, hiche chu akichih thei pen a, mun danga um ho, ana lungdong hon ihet them theina diuva tua hi, hiche hilchetna kan nei hon ding ahi. Kipa umin. Langkhat a gel le Pathen lhacha cheh, ahilou le Christian Pathen hou cheh kihi a, kihoulimna ding le sei ding hijat lai a, khat in khat adem a, khat in khat adem a, hiche thu gasei ding chu kakam jong chu pamai kasah in, kasei jing lou khat thil ahi jeh in. Ahinla viewers hon jan niseh seh a chu 32, call hi 32 hung ahin, kabon in ka record doh in. Hiche chu iga ban ahile, hiche thu hi ahelou na bah hon hitam, hin hilchen un, ipi ham ti chu adong atam behseh ahile, viewers ho naboi uva ahilou le, muntina nakinel uva, in natiu ham lai keiho sun a jan a katao counseling kabol u. Hiche mi cholvai ho hi kijen ahin, itia ni lhuma khovah ham jong kihelou ahi jeh chun, koima toh kinel le koima seisetna ding phat jong akinei poi. Chule, akhatna, thilsoh jouse hi kinoise jeh a soh ahi tin kagel in. Numeicha hijong leng ken kasei bangin, kum 30 Pathen na hin tong kahi tan, lhagao ho hetkhen theina le, hiti khati ti chu ken jong kahet ahi. Gamdang a kum 19 kahin tongin, adang sese Manipur a katongin. Kei jong chapang cha kahi kum 30 chu Pathen Lhagao Theng natohna umpina knowledge chu kanei ahi. Hou natong cheh vang uva chu thil um ahin. Pathen natoh kiti chu alei laiya kilutna kitong pa hi sei ding kihou ahi. A theory a khu sei ding um behseh lou ahi. Hichun hiche lampang hi kahin sei ding le hou natong ho ikidemnau ikin viewer chapang lhasam khat le ni jong lhadaina nei thei. Jan nin jong pastor ho le evangelist ho nakinel uvin koi jong hi kisei pha koi jong hitin chapang tampi dingin lhadaina jong ahitai. Ken tuni chanin phone hile, YouTube hile, mimal hile, kikhopna le, koimacha min phalou, koimacha kadem khapon, namitmona, namitthei nong kahin khol pon. Ahinla tu chunga nasatah ministry min toh, kamin changtah kipana thu kijih le, news kibol le, YouTube kibol hi kei jong kathip thei ahipon, kei jong mihing kahin. Hia chu nabolna ho le, naseina ho chu donbutna le, nami thil, nathil hetnau lhahsam le nangol jeh u jong hintin, ahile na engset jeh jong hintin, ahile nalungthim set jeh jong hintin, ahile nathil hetkhen theina lhahsam jeh jong hintin. Hiche chu ahile kahin hilchet nomin. Hia chu tuni hin, akhatnan hichea tua acting hung kibol, nungah chapang khat hung kiphong, pastor khat in Bible a tungjep vaijep alhah nu chu kakoma lha gup um ahin, anatna akipat nia pat a akiphonna, kachena mun a in mun hanoi lai la kiphonna, apenna mun le anatna atahbeh a chu alimna dei u le. A video jong abon in aumin, ama jong chu sude dei ahile ama jong kape thei. Ahi chu nan taopi le, nan boipi le, hiche a YouTube ma nan koipi pastor ho jong chun, alim tahbeh le, anatna tahbeh, alimna dei le kei koma ami tampi aume. Ama a parents hon jachat aume, YouTube ma koi hih in ati jeh uva kakoi lou thu ahin. Tahin nakoi uva, atah nahet nom ule kahin koi ding ahi. Kei chu najachat ham kati le, jachat louva nakoi thei ule kei jong kakoi ding ahi, aumin ahi. A pastor hon jong hiche bol thu pa nan koi sang uva chu, atahtah pa chu nakilah a nakoi thei u ahin, hiche kahin hilchen masa nomin. Chule, hiche Henkhomang, Reverend Henkhomang Tuboi akitin Sapormeina KBC Central Church a pastor pa ahin, ama account a jong akoi pon, Onkho YouTube ma ahin koi a. Hiche chu viral a nasatah a gamsunga tampi, mihing tampi natna asoh ahi. Mi suboi damna adei a, thilpha adei a, jat le nam ngailu ahi a le, ka phone in an susu hin phone kan bol in, ipi dia ka phone adop lou ham. Ahet he ka number. Ka phone adom pon, on khun jong ka phone adom pon, adom in, Chinkholam kahi kati le, a phone athan, ipi akichat hon ham kati e. Satan ahi ati hon jong le in donbut hen lang, Pathen ahi ati hon le in donbut hen lang, hiche chu amun a asona mun kahi a ken kasei chet e. Kihoupi mo hi la phone dom ngam lou a kium a, YouTube ma net um um na kilhai a hitia chu, hou lhacha khat kihi a, khut thengdong khat kihi a, Pathen natong khat kihi a, maicham phunga, gao puma ding thei khat mihing in, thil het khen thei na bih la, mihing khat kidem a, Bible chang tampi kisim a, mi kitat na kidem kiti chu, ken jong tampi kanei he Bible chang a. Inbox in bol hen in tin, Bible chang a kakihou diu he, Bible chang a dei hen le. Practical a ichan a toh hon ma diu na ken kadei chu Pakai min a tuna kati. Ipi dia ka phone dom ngam ham lou a YouTube ma gam na le so na eo ka nam ti hi. Tuna amu tete hon din chu a viewers hon na seipeh diuvin kadei ne. Hiche nungah chapang nung chu anatna lim mong mong na diu le, 10 lang kakoi a ka na vet thei u hi kei koma. Kum ijat, kum 5, kum 6 a lupna thou talou. Na kong tabang a um a. Ima jouse effect a damlou kana boipi sau ahi. Chule hiche taona kimanna video chu jan nin kaven le kanui jong ajang e. Thilha kiti doi le kau kiti ho chu Bible i lah a, Bible a tu hu i khat na tun tun ho i khat le thilha chu pot nei pon e. Hiche jong chu pilhil louna tah khat min namu le nuijatna mama ahi. Bible chu asunga thuhing, Pathen thu khu thuhing ahin, hiche khu kikila a kichepi ahin. Ahi chu alekha a cover la khu, alekha pia khu imacha khat cover khat pi ahipoi a. Lekha khat ahin langkhat na. Bible thutheng, thugil, jah ding, kihilna ding, kiphona ding, kipuijangna ding hin Bible hi kikhetna ding ahipoi, kijepna ding ahipoi. Asunga thu pa sei ahin, hiche a pulanga kona mi khat kijep ma, a Bible kido ko, kiveve le a in a jong lukhop ma kikoi mai thei chi taona mangpa hon kavet na hile. Thilha noda nei pon, achu kijil phat dingin kati min. Thilha no no ma kau le doi no, hita kino ngai lou hi. Taona naman dingin Nazareth Jesu mina nano ding bou hin. Bible a tami na khat khu, Pathen helou hon mu hen lang le, atahsan dong hon, amu hon le kikhen to diu ahi. Bible jah dan ahipon, thilha no dan ahipon, thilha mat dan ahipon, ti ho chu kangailut jal a kahin hilchen hi hen lang. Nazareth Jesu mina bou no a pot thei ahin, Bible a hoi te le pot ahipoi ti chu kahin seipeh nom e. Chule Bible jah dan u, hita chu mi tena dinga kijang ahipoi Bible khu. Kisima athu kichepi a, asunga thuhing, Pathen thuhing chu ja umtah le, sochatna ding le, ijakai ahi ti chu het ngai ahi. Tua chu akina jouse, thilha jouse chu Bible a ikhet diu hile, ti talou chong chu, helou tampi le, ginglou ho, ahilou le, gingthah ho dinga kipalna lentah ahin. Hichong chu hadong in in dong uve. Tuchana nangnin thilha jat no hon a, imacha jang hon lou a, hiche video a khat pan Bible a nungah nu a khat khu iti dan ham ta, Bible chu ahita chu kijang them ta, question tampi um chu a kahin sei chet ahi. Aboi ho dinga. Chukit le, anina kahin hilchet nom chu. Hilai muna hi Gopu pa le Lord Shiva kihou a, amani chun kihou ei lhep lhah uva, amani chu Pathen a kinei a kihou a, amani koma hung uvin ta, koima kikou lou ahi. Hiche a Joubom point 7 an sem hi, Reverend Henkhomang Tuboi in chi hoitah tah in le don dingin kadei in ahi. Inbox hi jongle. Joubom point 7 an sem in, Lord Shiva le Gopu in Kangpokpi lang ho kakou uve ati pon e. Akou chu Pathen ahi, kei jong kahi pon, Evangelist pu jong ahi pon, koima ahi pon e. Pathen lhagao akamchang tah akou a, ahung ho chu, hilai muna hung ho chu. Haosa ho le, pastor ho le, nam lamkai hung ho chun, koi nipi sei a koi nakou ham ti chu, ahet nom le hung ho chu kidoh de. Hilai a chu direct a, Gopu pa le Lord Shiva in eikou, koimacha mi chu angol a, thilha nahou a, Lord Shiva le Gopu pa nakou uve ta mi kou. Hiche chu Pathen lhachamna kam a thutheng khat apotna. Hilai a mi phattheina bohna kam, maicham nalhanna kam, nakhut nakeng nalhanna, hou lhacha khat nahina hichan geiya chu jou nasei a, hilai mipi het dinga YouTube channel nabol hon chu, hoitah tah in tunin Pakai min in kigel hon in kati e. Nakigel phat angai in ahi, pengthah angai in ahi. Hiche jou point ho jouse chu kile lou. Lord Shiva le Gopu chu kana hilchen tan ahi, ti se jong kanom in tin, talk a khun. Tarik 26 ma Lord Shiva Kopuru kiti ho chapang damlou tampi akiboipi laiya thilha ho chu hung kiphong uva nisih phatsah akiman ahin. Ipi ham koi nahim tia iphon laitah chu ipi asei uvem, Kopuru kahin. Thu khat kasei nom in, na Pathen uvin sei in ati, sei thu khat sei dinga einsol e ati chu. Ahile ka Pathen uvin ipi sei dinga nansol ham tile, galpi um ding ahi. April 26 a chu nomtah a kium nalai, gal um ding jong koima chan kihe phalou ahi. Galpi um ding ahi, hiche hi gal bol ding chu kei kahin, hiche gam a dinga lenpen kahin. Ka gal bol ding le ka thilgon hi na Pathen un ahet phat in, ka el ka lem in eihen in, na ga kiphon ding ahi atin. Ipi jeh a nahung kiphon ham kati chu. Ka chapang ahilouleh ka sohte, ka mite, akamchang, akamchang a ahina na kiphonsah nau mun ahi jeh chu, na Pathen uvin, na gal bol ding thu na ga seidoh ding ahitai, gal um ding thu hi kahung seidoh ahi, atin, hichu YouTube a mi jousen namu ahi. Ken kasei jong hilou, koi asei jong hilou, na Pathen uvin gal um ding kasei nata, tarik 26 na chu gal um ding thu ahung sei ta. Akimin pon, akinom pon, gal um ding ho jong chu, Pastor Reverend ho koma sei ding, nang Kopuru in nakilopna nahung sei ham kati ule. Kei thilha kahin, na Pathen u chu kachunga ahin, kathilse bol ho chu ahet phat na, kasohte masanga neocha khat na, na ga kiphon ding ta, ihung kiphonsah ahi bouve. Gal um ding ahi, galpi um ding ahi tin. A Kopuru jong chu najou hung sei ahipoi. Kopuru kihou ahipoi, Pathen in thilha jong ajah thei ahi. Hiche thilha pa chu gal bol dinga kigup ahi jeh chu Pakai in ahung hetna. Hijeh chun ni ni sunga na nam mite chai dinga kagot chu na Pathen in ahet jeh a, tuna ka el ka lem a ihung hen ahi ta, mipi asang aja hetna chu hetna um ahi. Kive hin, mi jousen kipatep ahi. Ahile, hiche Kopuru kihen pa chun tuni chan a hi thu asei a, kei na Pathen u kahi ta houlim ahipoi. Akihen tup lou ahile tuna igal u hi ni ni jong nadin lou diu. Hentupsa thilha jouse hentupsa aum jeh a, Satan ho ikidoupi diu imelma ho chu ibonchauva itaona jal uva chu hentup ma ahi chu. Hitia kum hiti chan Pathen kihou a kitao ta thilha jong chu chuti het mo ham. Thilha chu um ahi chu. Thilha vanga chu achama hung theilou pi chu. Na Pathen uvin einsol e tia, hichea chu Pathen in einsol ahile ta alunggel chu kiseidoh sah a, hichea chu ta kipat na, nahung chalou le nakihal lih ding Jesu mina kita thu kipe kit nalai. Tarik 1 nia pat na, hiche gollhang baba chu jukham sane jong hilou, thilha vop jong hilou, ama hi music them, lasa them, lekha them, private oja ahi. Ama chun, ama kama nilhah kikhop laitah a, ama chu unconscious sukha louva um a. Hiche chapang hi body hi kajah ding ahi, sumkon banga. Kei hingjing na Pathen u kahi. Iti dan a, jan nilang khat nilang tarik 26 langa, Kopuru pa hunga ipi thu ta kati le, kavantil gilou ho, na ang uva nahom mu thei a. Ahi chu naho hi kacha nahiuvin nalen uve ti chu. Nanoi uva zero point na kahen a kahin vetsah ding uvin kicha hih uvin. Kei hingjing na Pathen un, tu chunga hichun nam mite hi kamchang tah a kihoupi dinga hung kahin, gal um ding ahi, na mite koudoh tauvin, na sopite hil tauvin, gal len um ding ahi ati chu. Ahile itham vanga chu chat talou, kipeh talou, imacha ti talou. Hingjing na Pathen un kakamchang tah a kahung vil nau ahi, datmo hih uvin. Nam mite kangailut jeh a tuna kahung vil ahin. Ahung lhung ding jouse le thil jouse kasei ding ahi ta, asei tah chu na. Nam sepai ho kouvin atai kou uva, hung uva. Galkapna ding nanei pouve, mitlhi in Pathen toh kihou uvin nagal u, nasat hu uvin tia kap uva. Melmate gari 60 val asang hung kitol uva, nam sepai hon taona nei a, pehpeh na amen katiu le phone ahin bol a, sal akibet tauve, ache tauve. Vantil ho amu uva, kicha uva, pang ngam lou uva, kinungle uva, aum jouse le duty post langa hon ahet tau chu la. Pathen in eiumpi nau sei lang nilhum a kasei jou lou ding. Thilsoh ding abon a sei. Chule Kangpokpi langa jong ipi um ding ham, ipi soh ding ham, keiin imacha kasei lou in. Pathen ama koma ni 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 thum masanga ahin sei a, ahin hetsah chu kisei, aguilhung lou khatcha aumpon. Hoilang langa duty post a koimacha umtapon, duty pu ding umtapon kati lou piu chu. Sepai ho lut diuvin, duty post ho alhep diuvin, nathal ho, napumpi ho sut uvin tia asutsah diu ahi ati chu. Hiteng chule amahon laimun chu alou uva na atoh got u hin, nanam sepai ho seipeh uvin ati chu. Hia chu Mamang kiti pa min jong kasei. Ama toh kakihouvin ahile, he o, pumpi jouse kasut uvin, hoilai ham khat a kakoi khom uvin, sepai hon nomtah in kichol uvin, keihon duty pu nange ati uve tia. Boi, koi hih uvin, koi hih uvin, le kam loi uvin, le kam loi uvin. Lungthim a nabol u ahi. Hilanga seisoh kei tai. Nale kam diu hoitah tah a napan diu ahi tin, aman jong taona ahin thumin, katao uvin. Hitichun taona jong kamanpi uvin, hiche idea chu kaseipeh in. Hiche chu atah ahi, alhem ahi, duty pu pa chu dong le chun nahet diu ahitai. Hilai chu keihon visual khat mang khat kasei u ahipoi, Pathen lhagao in avil a asei chacha chu kisei ahi. Hiche chu tua hi, iti ti an le lou a, Kou Puru pa le Lord Shiva mi ko, Kou Puru le Lord Shiva chu itobang Pathen, itobang thilha ham ti chu khol tang un lang, het tang un lang. Thilha chun eiho counseling hung bol uva, nam damna dia hung sei lou ding, thilha chun sochatna dia sei lou ding, thilha chun lhagao mang ho hin pui uvin, huhdoh loi uvin, akahna ogin kangai ngam poi ti lou ti chu. Thilha kitin laiya Bible phang in ti Pathen thu hung sei hi ve ta. Thilha sese Pathen in gal kipat ding kona ahen tup ma. Hiche chu mitcho alvai hon kamu uva, kachut pha uva, Pathen kathangvah uva. Hiche gal, hiche chu tuna igal u hi ahi bang ta, imelmateu pang thei lou chu. A Pathen ho kihen tup ta jeh a. I Pathen u hatchungnung chun imelmateu eihen tup piu. Lhagao mi nahi pastor Reverend hiu le, tao in nang Pathen chu dong tan. Pakai nangin thilha ho nahen tup thei am? Ei gal te teu nangman gal jona neipeh uva, thilha ho chu nang na control thei am? Nangin nasol thei te na taona mang na nadong hen kachin hetan nate kati. He taona louvin hekhen thei pouvin natin. Tuna chulai muna ihung vil u le tuni chan jan lhah chan a jong hung in. Pathen lhagao thuphon chu Kou Puru le Lord Shiva abol thei thei hilou. Hiche lhagao ho chu hekhen theina kinei. Tuni chan a chu hekhen thei lou mi kiti chu lhagao mi kei teu le chun aphoi tina. Pathen in ipi asei a, Satan in ipi asei em ti chu het thei in. Kou Puru pa ahung e, tarik 26 min. Ahung mong mong e. Ahung in gal um ding thu ahung sei e. Galpi hung ding ahi, gal bol go chu kei kahin, na Pathen uvin eihen tai. Neocha khat a kakiphon ding ta, kathilbol go kahung seidoh ahi bouve Pakai mina tin, akiphong e. Ahile tuni chan a eivil u chu hiche Kou Puru pa chu ahipoi. Keini houin jong ati kha. Keini houin jong ati kha, akia kicha, a video hi, a video hi kan lha diu ahi, hiche nia, ahung kiphon nia. Na Pathen uvin eiseisah, eihen e tina video jong amin, ne am teng la bonchan kei a khat cha khang lou vang kiso de. Pathen dihtah nanei kha, mi vangpha nahi ve tina. Kapan ding le nalang uva kapan ding, namelmate lang uva pang ding, amu dinga Pathen kahi. Nahon Pathen dihtah nakihou kha, mi vangpha nahi ve. Keihon imacha kalo thei pouvin, nachung uva tha jong kanei poi. Ama bou gal bol go kahi jeh chu, na Pathen uvin, kanop kada kibanga eihen a, nakong uva kanatoh got u chu kahung sei ahin, natahsan pouve, ven, gal hung um ding ati. April tarik 26 na ahung sei ahin, May tarik 3 a gal kipan ahi. Hiche chu ajou lou dan a chu, Pathen in thilha ho jong amanchah thu asei thei. Hiche chu kiproof ahin, tuni chan a tarik 1 na pat a tuni chan a eivil u le, ikihoupi u le, mi jouse pastor aja, mihing aja sangin, kipatep a kitahsan a, hiche thu kiphong hi, Pathen lhagao ahi ti chu, mi tampin aphachen kaum uve. Hilai a demna thu hin sei hi, gamdang a green card janga vale le, Pastor Reverend phabep aum uvin. Manipur muna genthei hahsat thulu lekha phabep aman ji uvin. Chule tua Reverend Onpho hin, ka phone in aman jong amun tah a kikoulut jou lou ahi, kicha. Akicha dan a chu, Pastor Len nahi a najat le nam ngailu nahi le, hung in lang, hung phachen in kati uva kakou le hung lou. Chulai a hung le kichai ding jeng lou. Aboina um lou. Aboina um lou, thilha jong le hung nodoh in tin. Pathen lhagao hi jong le hung ve hen na. Hibanga chu kisong hile ta kikou a hung ngam lou. Ta chu Reverend Henkhomang Tuboi, Sapormeina KBC Centre Church a pa chun, nungah khat Bible a dungjep vaijep alhai lai a kana boipi sao, thilha vop khat. Ahi chun nu chan dungjep vaijep man lha, hicha chu video an sem a, hilai muna kona jou u ta point sagi an sem a, chu chu kan hil cheng ahi. Ka phone khu va ken ka phone a tap lou ahi. Hichu chu aman amu le ani khat in ein donbut dingin kadei. Pathen in eingailutna pau hi hethem u le, hitabang thil hi abol lou diu ahi. Ahetchil lou. Ajeh chu, hiche hi personal a kikouna jong ahipoi, nam pumpi het ding le nam pumpi a dinga kikouna ahi Pathen in. Ajeh chu a reaction hung ding pa hi heu le, hitabang hi abol lou diu. Chule akou lou chu, akou louna chu ajeh um ahi le. Mun tin gam tin Delhi, Bombay, Kolkata, nam mite jouse taova, Madras ahilou le gamdang a jong Christian jouse Punjab gam a jong tao hi tao soh kei u chu. Ahile tu chunga akou chu alhen um a chu. Akou um a chu ama hin kei kakousah jong hilou, akou um chu. Pathen in Abraham chu ipi dinga leitol a maicham asemsah lou, ipi dinga Moria lhanga kou, akouna mun um ati la. Hia chu Pathen in chulang mun a um ho lhacha ho le, ahilou nam sepai le haosa ho hung uvin tia akou ahi. Adang jouse hung uvin, ache ho natoh ho chu hung lou. Chomkhat jou a ho natoh ho na hethem a hung soh kei uvin. Tua YouTube hin sem a, YouTube a nasatah a Lord Shiva le Kou Puruta hin dem. Hiche Pathen hon pu le loipa ama account ama YouTube nasatah a dem a. Tuchan a hi outside na net um nam jouse suboi chu amani ahi. Tuni chan in lai mun a kakou uvin, athilha chu kichat man ham, Pathen chu kichat man ham kahepon ahung pouvin. Ka phone u jong adom pouvin. Hiche ahet chet nom hon ahile, Pathen mi hina jat le nam ngailu hina la hung hon ding. Proverb chom chom a jong hon in, gamdang a um ho chu iti hung dam, Delhi langa um ho iti hung dam. Ahilou le khulanga um ho, khulanga um ho chu Pathen angeh poi, angeh mun um ahi. Angeh um in, akou um in, hiche chu laimun ipi dinga, laimun sesa kom tile, Pathen a kamchang tah a kiphon ding mun ahi tah chu akou ahi. Kei kakou sah ding ahipoi. Jat le nam damna ding, nam issue a kou ahi bou ve na. Hiche chu amani na hetthem lou jeh a tuni chan a boina sem ham. Viewers hon, ina hetthem diu khat chu, chule mipi hon jong. Mun dang dang a, mun chom chom a, itaona ho chu, akisang poi tina hilou ahi. Chule Pathen in thuphon anei a, nam a dinga ihetsah nom pau chu, hung he uvin tia, angeh ho chu akou ahi na. Chulai kah chu ihetthem diuvin hung poimo in tin. TCN te koma talks akinei in, hiche Lord Shiva Kou Puru ho, i Pakai uvin itaonau jal a ahentup dan ho jong seiyuvin, Pakai in akamchang tah a nam mite eivil dan ho jong abon in akisei in. Atahsan lou chun phachen in nang hetchen na hung ven akiti vang chun anom pouvin. Hilai a chu thilha ahou tauvin, Satan ahou tauvin ti chu, hou lhacha cheh cheh hina, iti dan a kei chun thilha Kou Puru chu kahou, kana ve leu chun. Apen sung u kona sangkhol jong ni vei khel in tin. Chule, ahi chu taopi pa pastor jong khun Bible in hin khel in tin. Chule ajou dan dan chu, thilha chu kei sunga lut jeh a kei kiphong dan a ahin sei jong khu. Tuni chan a lai mun a kei kam khat a kakiphon kha lou ahi. Anapa min jong khu koi a ahet lou. Hilai Evangelist Mangboi apan phone ahin bol a, phone a kihou mai ma chu amin chu ajah kha. Amin ajah kha jeh chu Evangelist Mangboi, Evangelist Mangboi thilha man in jong ajah kha pon. Hilai a mi kiphon pen in jong adong in jong ajah kha pon. Ama Meitei la missionary ahi. Hichong chu amin ahin jaosah vang Mangboi kiti mong mong lai la hi apang jong koima cha um pon ajou nau aphu. Semthu. Semthu hi dan chu chule apen pen a hon asangkhol kho ve leu chun kala le jat nam khat kikhel in tin. Chule ataopi pa khun Bible in khen in tin ana ve leu chun. Chule, tu chunga kei kam khat jong kasei lou, ham jong kaham lou, ahivang a kei a kona kiphong dan a ahin sei vang, ajou thubuhna number one chu chu ahi. Kangpokpi lang thu jong chu hilchetna hin nei pei pei ving kati. Jou ahilou dan dan chu ijeh inem itile Kangpokpi langa kona jong hi ahung kalsong um ahi. Lamkai ho. Mi nga, mi gup, amun tah hung pha uvin, amaho toh kikimang bom in, amaho jong ahung lhun uva, taokhomna kanei khomna mun uva, lhagao thuphong in, amaho jong chu atahsan lou sasa hung ahi ve ti chu, amasatah a, adonbutna ape in. Hinge mihem a dinga chu chu, atoh khah lou ahi a chu, tahsanna chu umlou mai thei in. Hijongle tichun phat kahin mang bom uvin ahile, ahin ve uvin, amit tah uvin ahin ve uvin, ahin muchen uvin. Hiche chu Pathen lhagao a kon chu hi dihtah ahi ti chu amahon amuchen uvin, amit uvin. Ajeh chu amahon jong asei ve apat tah in. Keiho jah dan chun evangelist nu ham khat chun hung kiphong ding thu ahin sei ding ham tia hung kai ve tin, ahung lhun uva le evangelist nu hi chang khat chang asei lou ahi, aning langa tou a kihamsah lou ahi. Hilai a Pathen lhagao thuphong chun amanchah pa, akam alei ahin manchah ahin phon a, hiche chu keima tah in jah thei dinga kaphondoh jiji ahi bouvin. Hiti chun ahin ngailha uvin ahile, hiche Pathen a kon ahi ti kichehtah a amu phat nung chun, ahung sese lamkai ho jong chu pastor jong ajaovin, chutah le nam lamkai jong ajaovin, haosa lang jong ajaovin. Alhiu alongin akap lha tauvin ahi, amaho jong. Itih kah a chu hung chim lha uva, itih kah a chu hung kap u ham, akihe man tapoi. Achu nam lamkai pu jong chu, oi Pu Jangboi jong chu, akap chat leuvin, akipe lhan, Pakai kei jeh a, keiho jeh a hi kanam mite kagam ache dinga genthei hahsa lhun ding le, kei hinkho la jengin ti chan a hi kipedoh a, kisai a kap chat ahin, oipin adal lut in, atungtun agajot leu ahi. Mi tampi kitao khom in, chulanga lamkai ho jong ajaovin, ahung kalsong lamkai ho toh kitao khom ahin, jou khat cha pang lou ahi. Hiche chun taona kanei jouvin, nikho khat ajing nikho pung 4 chan chu phat ahin tip be in, gamsung lamkai ho le mipi ho lungheina ding le, ahilou le kisih a Pathen koma taona ding, ahi Pathen koma kipelhahna ding, Pathen belna ding phat chu nikhat ajing nikho pung 4 chan ahin pe ahi. Hiche hin amaho jong ahung kile tauvin, ajing jingkah in, in lam ahin jon tauvin, hiti chun amuna ho jong chu lungthom hao tah in, Kangpokpi langa dinga chu nasatah a sun nilhum a hilanga taona kipang ahin. Ajapha sun, chule outside a kisan a hi phone message hung nilhum kei in. Tale agamsung Motbung lah dung nute kiloikhom, taokhomna muna kong hin phone jong tampi aume. Hiti chun akidonbut sem poi. Ima kisei thei poi. Hinla, taona chu muntina ginchat sanga, hiche nia chu, abana kingeh ho hi, ahung theilou phat na hi, amipi hi lungling lah uva, mo bel a Pathen kom ibel uva, ahepha sun chun en ngol a taona, mitlhi longa hita chu, agamsung mi kihilou, ajapha chan hilanga jong kikap ahi. Tale outside na jong mihing atao ve, ahilou le apun a in Pathen kom akibel e ti pa hi muchen ahin. Hijeh chun hiche nilhum keiya Pathen koma ikipelutna pau chun, anilhah pung 4 aphat tep ahung lhin chan in, lhagao thuphon phat tep chan in ahung in, ahung um in. Hichea akija masapen chu ipi ham tile, agamsung mite, ahilou le nataonau, nam mite nakanau, namitlhiu chu ka angsung ahung lut tai, ahung lhung tai, ti chu thuphon akija masapen in. Hijeh chun, kana tipsa hijongle, hiche namitlhi gao jal chun, hiche gam hi kahuhdoh ding tai ti chu ahin phong in ahile, apat tah in, akichom leuvin hichun, oipi jong, alheidoh in phone akimat in, ahung kalsong lamkai ho chu phone pe in ahile, amaho jong in lhung nailou, lampi a gari lhei nalai. Hichun hitobang Pakai a kona hetsahna aume, igam u chu Pathen in eihuibitpi diu ahitai ti chu thupeh ahung kinei peipen chutah le, suna in dong ho, message phone hin bol ho jouse, hilthei chan chu phone kabol uvin, leitol nunga tou langa taona mang hon jong, agam mi hitah tah, koi hitah tah, phone thei chan chu phone kibol a, Pathen in hitobang chu igam u apehdoh talou ding, eihuibitpi diu ahitai ti chu, anikho mama chu, Pathen in, Pathen phattheina pa, kipana, ochang pa chu, muntina, kiphone peipei kit in. Hia chu kisuh kichatna iti ho le, kigihna iti ho hi, imacha, keiho kamchanga kona umlou ahin. Athu laiya um dungjuiya chu hung kihetsah ji ahi. Achu boi ding atina muna boi, boi ponte atina mun chu boilou ahin. Aboilou ding ahin phon dungjuiya chu aboilouna chu hung kihetsah peipei ahitan na. Kah lah a, ajaman lou a, alungdong den a tuchan a kicheh lou a um aum kha jongle. Hiche chu kahin hilchen u hintin, aphotchenna mong mong tiu jongle, mona video record um soh kei ahi. Hin abonchan hung kihilchen jou pontin, tunia adeh a, namsung boina lentah, apun a tampi phone message kidang tahtah hung tah jeh a chu, adeh deh a, Joujam in acting abol a, hitobang video hung kisem a, pastor khat, reverend khat, Henkhomang Tuboi in houlimna anei a, hitobang thilbol anei ho chu hilchetna kahin nei u ahi, alungboi ho dinga. Hichun, apun a le amuchena Pathen in ingailutna le ikounau inampi u avilna pa hi, ahechen le akipah tampi um uvin. Hiche ho dinga chu na ahi jeh a chu tuni hilchetna kahin nei u ahin, adeh in achaina kahin seinom u chu, viewers ho ahin, chutah le apun a ho, lungset tah in, ana hapohnat pou tin. Pathen in aboncha hetsoh kei ahin, mi toh Pathen thua kinel a kinah ho jong bol pou tin, thudih thutah chu ina hi poupou a le, hiche pa joh chu tup u te. Bol thu ho chun puna pou tin, ti chu hilchetna kan nei u ahin. Hichun chulai mun a hin net aum lou jin dei bangin, hitobang ho hi apat pat in hilchetna hung kibol thei hin chu keihon jong phamo kasa lheh jing uvin, idam u le aban ban a hilchet phat jong hung um nante, ana lung olmo pou tin, hiche lai mun a dinga jong nataonauva in heimil hih uvin. Hiche lai mun a jong jo chan in itoh ban ho le Pathen in ingansena ho, Pathen na akitong jing e ti chu neina hetpeh diuva achaina a, atepna le hetsahna kan nei u ahin, naumna mun cheh uva Pathen in naumpiu hen lang, dama net ahung um a, ikimuto kit kahse uvin, ibonchauvin Pathen in phattheiboh soh kei tauhen.